Corteschi o senza? Allora vieni, chiede una scopata qua, vieni Eh dai, eh dai, eh E io questo devo fare, no? Dai qua, te devo vedere che pulisci Dai, bene, bene, pulisci Sì, sì, pulisci Così, bravo, così E io sto qui apposta Che c'è signora Faro? Ci sono io, che è? C'è posta per te Da De Filippi? No, dall'Ips Bella Bella Uh, è questa che aspettavo da tempo Gagliarda, eh Con l'ora di riposo Mamma mia Bene, Alvaro Adesso è arrivato il giorno che finalmente aspettavamo tu Eh sì Smetterai di dormire qua e te ne andai a dormire a casa tua Eh beh, dormo meglio, eh Sì Mamma mia Che voglia di aprirla che ho Aspetta, Alvaro, aspetta Oh, fermi ragazzi Questo me lo ha da fare io È l'ultima volta che me la faccio Eccoci qua Buongiorno Buongiorno Mi fai di cielo di casolo? Grazie Oggi offro io da bere alla macchina Dieci euro te le offro io Io l'apro, non ce la faccio più Vai, vediamo un po' Mamma mia Sono zionato Sono zionato Eh beh, pure io Vai Eccala Eccala Quanti soldi sono, Alvaro? Mamma mia Mamma mia C'è Alvaro Ma come non ti danno un cazzo? Ma come non ti danno un cazzo? Alvaro Ma oltre che non ti danno un cazzo Ci sono ancora dieci anni Dieci anni? Sì Alvaro dai Dieci anni E io con questa portrona che faccio? Ma la compriamo nuova, Alvaro La compriamo nuova I mortacci vostri Monstri Yeah Haha